Sithathe ithuba ke sibulise kootata. Sibulise kuvuselelo ngegama lenkosi uYesu. Amen. Ndingwakwamente ke ndisilisiwe izono zam zoxolelo. Ndiyambulela kakhulu uYesu uyakunceda ngoba singamoshanga xesha. Ndicela sibone izwi lenkosi kwincwadi kaJohn chapter 3 sifunde uverse 1 to 6 sibe sesiyathandaza. John chapter 3 verse 1 to 6 sibe sesiyathandaza ngegama likaYesu. Chapter 3 verses 1. Kwaye kukhona umntu wabaFarisi agama linguNikodimo, umphathi wamaYuda. Lowo weza kuYesu ebusuku wathi kuye, Rabbi, siyazi ukuba ungumfundisi ovela kuThixo, kuba akukho namnye unako ukuyenza le miqondiso uyenzayo wena, ukuba uThixo akanazo. Waphendula uYesu wathi kuye, Inene, inene ndithi kuwe, ukuba akathanga umntu azalwe ngobutsha, akanabubona ubukumkani bukaThixo. uNikodimo kuye, angathini na umntu? Uthi uNikodimo kuye, angathini na umntu ukuzalwa emdala? Angaba nako yini na ukungena kwesibili esizalweni sonina aze? Waphendula wathi uYesu, Inene, inene ndithi kuwe, ukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi nangumoya, akanakungena ebukumkanini bukaThixo. Verse 6. Akuzelwe yinyama kuyinyama, nokuzelwe ngumoya kungumoya. Liyaphila izwi lakho. Uthi Nkosi obhalayo isisane esinamandla. uNkulunkulu wethu onamandla ngalo uyadudumisa ulenyezisa imibane. Thixo wethu onamandla hleli phansi. uNkulunkulu wethu onamandla linamandla. Izwi lakho lokudala into engekhoyo ibe khona lifundiwe. Konzi wakho emile. uNkulunkulu wethu onamandla thetha ngaye ungafihliswi inceda impilo yethu. ngoKristu inkosi ekuyamasini. Inkosi yehla ezulwini eyakwaNumuntu ebantwini yefelwe thina ngonithi
Ukuba bendizothetha ngesihloko bendizawuthi Jesus is a mystery. Hallelujah. Igama lenkosi malibonke. Amen. uYesu uyimfihlo. Igama lenkosi malibonke. Uyakwazi ukuthi umuntu sithi fana ukuye kanti akakafiki kuye. Hallelujah. Igama lenkosi malibonke. Uyakwazi umuntu ushumayela ngaye kanti akakafiki icakasane phakuye. Amen. uNikodimasi wayengumphathi wesikhungo. Engumfarisi esaziwa ngabantu. Elishumayela izwi likaThixo. Amen. Lithi iBhayibhile wafika ngenye imini ngobusuku kuYesu. Ngoba xa sewuhambe kakhulu, uhambe ibanga elide wathetha ngaye, akho lula ukuzi-expose uba awazi into ngaye. Kwanyanzeleka agwegwe abantu bangambona. Aye kuYesu abuza uba kanti ungubani wena? Hey, Jesus. Igama lenkosi malibonke. Uthi-ke uYesu awunako ukungena ebukumkanini bukaThixo ungazelwanga ngamanzi nangomoya. My Jesus. Ngoba njengoba silapha nje asingenanga ngoba sithanda amakhorasi, kodwa kune-transformation, kunoZalwe oyenzekileyo. Into nesiyiyo asiseyiyo. Amen. Sithetha ngozala. Xa kuthethwa ngozalwa umntu kwii-rights zase-South Africa, xa ezelwe une-right ukuba abe ne-nationality yakhe, abe neyezwe aphileka kulo. Njengabantwana bakaThixo, ukuba sizelwe kuThixo, sinendawo esiphileka kuyo. Hallelujah. Hallelujah. Number 2, une-right umntu uba abe negama. Njengoba silapha nje sinegama lokuba singabantwana bakaThixo. Kodwa asilali sivuke sinegama. Kunento ekufuneka yenzekile. Ukuzalwa ngezwi. Hallelujah. My God. Ungapheleli apha ekuzalweni ngezwi, kodwa uzalwe nangomoya. Oh my God. Jesus. Awuveli uthi ndizelwe ngomoya, kodwa kunendlela obonakala ngayo. Uvesisi lo sizothetha ngaye uba okuzelwe kuthi ngumoya, kungumoya. If you are born of God, you are the spirit. Igama lenkosi malibonke. Ukuba sithi sizelwe kuThixo, singumoya thina. My God. Xa singumoya, asingeni siphume emoyeni, kodwa siphila kumoya. Oh my God. Jesus Christ. Asifakwa sikhutshwa, sihlala kuye. Oh my God. Jesus Christ. Ngoba okuzelwe inyama kuyinyama, nemikhuba yenyama iyavela. Kodwa xa sizelwe kumoya, we become the spirit. Umoya vele kuthi. Oh my Jesus. Awuthi ndinomoya, iziqhamo zethu ezithethayo. Hallelujah. My God. Zibhalwe encwadi yamaGalathi uba nazi ke zikamoya iziqhamo zona. Yeah. Jesus. So yabona uba uzalwa ngumoya akokushumayela, kodwa yimpilo ngothi uyiveze emva koba kunento yenzekileyo ebomini bakho. My God. Ingxaki mawugabuza yayini yamandla okanye yabazalwane banamhlanje, le yami generation okanye phekapa ayikho loo nto. Thina sinengxaki phaa sinetephu, kunabazalwane besishumayela nabo le nto siyishumayelayo. Namhlanje abasathethi loo nto ngoba bathi baye babona uba ibingekho le nto besiyithetha. Kunenyani yiphi abayivileyo engesiyo le. Oh my Jesus. Kuyabonakala uba kunendawo esiyiphose kuyo. Awuphelelanga ekushumayeleni, kodwa kunento ekufuneka yenzekile. Oh my Jesus. Umoya ukuba sizelwe kuThixo, sizelwe ngezwi. Xa sizelwe
yami kodwa asiyo nyama. Lithi izwi lenkosi ke umthi waziwa ngesiqhamo sawo. Into yiyo siyibona ngento oyivezayo, hayi ngento oyishumayelayo. My God. Hayi ngento oyithethayo, kodwa ngento oyivezayo. Ngoba umthi webhanana awuke uveze apile ngempazamo unless bayo apile eyobhanana ebilinyiwe. So uThixo akakwazi ukuthi enguThixo azale into engenguThixo unless ngaleyo nto ayizelwanga nguThixo. My Jesus. Uma sizelwe nguThixo kuyanyanzeleka uba sibe ngoThixo thina. Ngoba umuntu uzala umuntu, uThixo uzala uThixo. Ukuba ngingabalekanga le nto yoba sizalwe esindisweni kule process yokuzalwa, uYesu ngengafaka emnqamlezweni liphalale igazi lakhe. Ngoba xa esifa liphalale igazi namanzi, kwakuzalwa mna nawe ukuze sibe ngabantu uThixo afuna sibe ngabo, which is sibe kuye. My God. Jesus Christ. Okuzelwe ngumoya kungumoya. My Lord. Le nto yiyo kutsho ukuthi uzelwe yintoni. If you are not like God, you are not born of God. Ngoba uThixo uzala into ezifana naye. Imfene akafani akazali into ezifana naye, uzala into ayiyo. Igama lenkosi wethu. Amen. So namhlanje ndine-assignment nje, funeka uyosibuza uba abantu babona ntoni xa uthi ubheke emsebenzini. Abantu bayambona noThixo ngaphambi kwenu. Ngoba uThixo une-traits zakhe, uThixo une-features zakhe, uThixo unezimbo zakhe. Igama lenkosi wethu. Uthi kuYesu apha unika wathi okuzelwe ngumoya kungumoya. You must be born again ukuze ube yile nto endizileyo emhlabeni. Amen. So akuphelelanga ekuphakamiseni isandla, kodwa funeka kwenzeke i-transformation, Jesus. Hey. kwenzeke utshintsho Oh my Lord. ezimpilweni zethu. So uThixo usilinde kula level yobuthixo bakhe. Nelizwe lisilinde phaa futhi liyamazi uThixo. That is why abantu abangasizwanga bekwazi ukusikoreka uba umntu asizwe akenzi kanje, ngoba bafundile ngoThixo. Bayayazi uba xa usithi ndingokaThixo ufana uba unenze ngaye. Hey, my Lord. Thank you, Jesus. Igama lenkosi wethu. Amen. Okuzelwe nguThixo ngumoya kungumoya. If awungumoya, you are not born of God. Yeah. Number two, akuzelwe nguThixo uyaloyisa ihlabathi. My God. Asoyiswa lihlabathi, asiginywa lihlabathi. Ayisiphazamisi into ngaphakathi kwabantu abangakholwayo, ngoba xa sizelwe nguye sine-nature yobuthixo engoyiswayo. Glory to God. Glory to God. Ayisibonakisi. That is why wasishiya ngebhoko uYesu. Amen. Wasithandazela ukuba mabagcinwe, ngoba wayesazi ukuba okuzelwe nguThixo overcomes the world. Hallelujah. Amen. Oh my God. So asinayazijuzi yokuba singayivezi impilo ngoba emsebenzini kwenzeka oku okuzelwe nguThixo kuyaloyisa.
Uthixo kusongo. Amen. Othi ke ngoku ndizawukwenza ube nguThixo kwaba bantu. Moses. Amen. Ngoba awusekho ordinary. Uhlangene nento abantu abangahlangena nayo. The Spirit of God is upon you. But ukuthi asikho nje phezu kwethu kodwa sikuthi. Oh my God. That is why base lento isebenza utshintsha ne-outward appearance yethu sifane naye. Hallelujah. Hallelujah. Wayibona eclipse yalento uMoses xa esehla entabeni ehlangene noThixo wahlala naye njengomntu ehlala nomhlobo wakhe. Wathi xa esehla ubuso bakhe bakhazimla wathi kuthi uhleli kuthi sikuye. Don't know the standard. Into uThixo senze yona inkulu kakhulu. We are the spirit beings. My Lord. We are not ordinary. In fact, we are the supernatural beings. Hallelujah. Jesus. Ngoba sizelwe senziwe siguqulwe sitshintshiwe Hallelujah. ukuba umntu akathanda afike apha akanawungena emgangathweni kaThixo. Nanga amazwi asentliziyweni yam. Okuzelwe inyama kuyinyama kodwa kuzelwe ngumoya. Thina sizelwe ngubani? Ngumoya, uThixo. uThixo is the spirit, which is you are the spirit. Andihande basibona inyama kwinto yokwenza imisindo, uchuku, ukubona yonke into inyama. Sizasifunda apha ensukwini uba umntu iziqhamo zenyama okanye sizilibele sizikhumbuze ukukhangela. And ndiyazithanda uba kuthiwa iziqhamo kuthiwa isiqhamo, which is xa zikhona zonke noba amabhasi eziyi-4 ushote 5 usashota. Iphelile laa nto yoba sisindiswe ngomlomo nangamavesi amakhulu, kodwa ukusindiswa is a real thing ngoba yi-transformation. Ikarashika. Transformation kukutshintshwa komntu. Oh my God. Jesus. Tshintshwa komntu. Siyathandaza. Yeah. Kuzolamethele. Okuzelwe ngumoya kungumoya. Futhi okuzelwe nguThixo overcomes the world. So asinasizathu so uba sincancazeliswe lilizwe esihleli phakathi kwalo, ngoba uThixo akasoyikiseli njengesishiyelo omhlaba, ngoba uthembe into asenze zaba yiyo. Thank you, Father God. Kodwa silethaziswa kukuba singafiki. God is the spirit, batakwethu. This is John chapter 4. Uthi uThixo ukhonzwa ngumoya. Ayikho into evela enyameni omonelisayo uThixo. Ayikho into ephuma enyameni emkholisayo uThixo. Ngoba inyama is totally against the will of God. Hallelujah. Inyama is against the will of God. So, uba sinyama, we are far
My God. Yabona inyama ayinaso nesabelo nasebukamkaneni kwaThixo. Jesus. Iyangcwaba ife ibone. Kodwa the spirit. The spirit. Yo. Lento siyiyo thina. Jesus. Jesus. Ayifi. Lento siyiyo. Uma besiphila kuyo besingafana ngxaki yokufa kwenyama. Abantu bafike kule level abantu sabela ngxaki nayo yonke into ngoba bayazi uba okuzelwe kuThixo kuphila ngaphakathi. Hallelujah. My Jesus. Unexa umuntu one-identity crisis. That is our identity. Njengabantwana bakaThixo. We are the spirit beings. Yo. My Lord. We are the spirit beings. Siyathandaza. Okuzelwe kwinyama. Kwinyama. Okuzelwe kumoya. Kungumoya. Glory to God. Jesus. Sikhumbule